Kokol ama! Oh, Kokol ama! Hao! Ki hoise? Moi bishi dukh paisho. Jai kena cha banai. Kheti toh bishi bhal dikhi ase toh. November para toh ulabole paribo naki? Acha, enika ase. Bishi bhal ase. Utu ina ho moi seti toh jane ne? Oh, hoi, jane toh. Ki hoise tai? Tai toh na, moi huna laga toh, tai toh moikhan la bosti la gamra karne ja ase de, election karne. Toh bishi bhal ase. Moikhan toh bacha time pra eki logote ase, eki logote kheli ase. Bishi khushi pa ase moi. Tai toh taila baba logote rasta te jai jai kena taila baba rasta te hi aru ja ase. Bishi khushi paise moi toh. Hoi, bhal ase. Tai taila baba la rasta te jai ase. Hoile bi, taila baba para bhal kam kura toh tai bi enika hobo toh kobole naparibo toh. Apni maiki khan toh na, eku najane de. Moikhan mota khan toh bahar jai kena kam kure toh. Apni khan toh ete ghor te buhi kena bacha khan sai kena eneka kuri thake, kheti ka sai de. Moikhan toh bahar jai, ina ho toh sabi, tai toh taila baba logote bosti la bahar bitor khan sob jai kena kam hikala ase toh. Misa misi la khota koa nai de moikhan de. Hoi, kheti toh bishi bhal jaga ase de, alag maiki khan logot khota kurile. Hoile, hoi, enka rasta te jai kena gaonbura hua toh bhal ase. Hoile moikhan la bosti bi kiman deri tak enka thakibo? Kinka dangor hobo? Toh apni eman khota kurishe, apni la bhabna te kun ase? Oh, toh Vika toh bhal ase nohoi? Hunibi, utu Vika toh na, taila jiwan te toh na, baba thaka nai toh. Toh utu nishina manu. Aya, mota khan toh etu khan hi dikhe toh na. Hunibi, mota khan la khota te na, mota la khota nakatibi. Utu Vika toh na, taila ama la piche te phir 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 hoi kena na, taila piche te jai thake. Utu nishina manu toh kinka moikhan la bosti age tuli kena jabo? Tui najane, taila ama toh moikhan la bosti te pura puri manu ekta ase. Aro hoi taila baba nai, hoile taila bhal bishi ase toh. Aro tai manu khan la dukh sukh huni kena tai khan ke madad kure toh. Tai bishi jawan ase, aro moikhan la bosti toh na tai dur te lui jabo. Apni maiki khan na, utu baba nathaka la bacha khan ke na bishi morom kure de. Utu prai na, apni khan la dimag na, utu na bia kor de. Utu Vika na, taila kam aru taila bhabna khan pa na, moikhan utu sob bosti thaka la na, sorom anibo, mati te ani dibo. Ki bhabi ase? Moikhan jani ase toh. Apni toh na, khali ghor la kam hi sabi de. Mota la khota te naibi. Bacha khan ke sai thaki de. Ini sai sabi, moikhan la bosti na biya hui time te na, moikhan la bacha para moikhan ke galti dibo. Utu time te na, moi ke aina nokobi de. Babe, yawar la business plan te na, moi bi invest kuri boijo. Oh, etu tu ki la ase na? It's a bookstore cafe. Bookstore cafe? Yep. Apparently, they're supposed to cater to the needs of the people and writers, na? So they have different genres of books, or they have a selected assortment of food which they will give to the customers. Acha, to apni khan la business te invest kuribole, tahan la statistic khan sob correct kuribo lage. Aro tahan toh etu bookkeeping karne experience ase na nai, tahan la certificates, tahan la qualifications khan. Aro bishi paperwork khan require hoi etu business karne na, aro tahan toh book condition kinka maintain kuribo, and what if someone spoils the book while reading? Moi etu khan la ekko uta nai o, but I do have a meeting scheduled on Monday. So maybe we can ask those questions and have the final decision na. So, tumi ki koi ase etu la business proposal to? Bhal ase to, bhal ase to, hoile bi etu business long term kuribole to bishi problems ulabo na, aro tahan toh etu solutions khan ase na nai tahan toh, aro Moi bi meeting te join kuribo paribo? Oh, of course. Etu ahile bhal hobo na ki? And I've been told that there's also this handsome commission fee that will come along with it. Etu tu ki ase na? Etu handsome part to moi ase. Moi jun to shadi hoise aro. Moi jun to shadi hoise. Hoile bi me without restrictions. I can be yours for a day and I can't say no. Piche te regret na kuribi. Etu to nakuribo. Anyways, thank you so much de. Moi tui nathakile na, moi kena bi nakurile ase de. Apni bi moi thaka to bishi lucky ase. I know I'm a lucky husband. Bhal ase etu apni jana na. Anyways, moi jao de. Moi la hak to?